Hi guys, this is Honda Elevate. Moi etu la bhal feature ekta driver khan ke khushi kuri dibole laga etu moi dikhabole mon ase. This is the key of Honda Elevate. Itya moi laga hat te etu key ase. Ami khan handle te request sensor ase, but ami khan eku nuchuile bi gari para read kuri na automatically tai dorja tu khuli jabo. Moi apni khan ke dikhai ase. Apni khan dikhise itya dorja tu unlock hoi jaise. And lock kuribole karne key nulaile bi hoi jabo. Just go olop dur jaise koile lock hoi jaise gari tu. So eneka interesting features khan Honda Elevate te ase, driver khan ke ekdum friendly banabole karne. In this video, I will be sharing about Elevate laga price share kuribo, finance ase, and tai laga specs khan ki ase, ekdum bhal bhal ase. Etu khan moi apni khan ke etu video te share kuri ase. So do watch the full video of Honda Elevate. Honda Elevate te ekdum usable features khan ase. 1.5 liter petrol engine te pai jabo. Manual aro automatic te bi thakibo. Automatic te 7 speed, manual te 6 speed thakibo gearbox. And price start ase 11,58,000 para thakibo. SV laga and ZX. This is ZX. Etu la price ase 15,18,000 para start ase ex showroom. Now let us quickly see the features of Honda Elevate. Quickly, Honda Elevate la front profile te saile, yate automatic headlight, LED light thakibo fully, and yate chrome finish all over the grille. Yate skid plate ase, and ADAS laga Honda sensing laga yate camera thakibo. So this is the bold design look of Honda Elevate front profile. Side profile te ekdum interesting ami khan Naga manu para laga laga features khan ase. That is 17 inch laga alloy wheels thakibo, and sobse bhal tu ase yate ground clearance ase de. This is 220 mm laga ground clearance ase. Apni anywhere kote loi jabole mon ase, etu Honda Elevate tu loi kena jabole paribo. Yate indicators thakibo, yate lane watch camera ase de. Honda te etu sob gari te bishi bhag thake, and ekdum safety karne bishi bhal ase etu lane watch camera. Yate chrome door handles thakibo, even co-driver karne bi yate request sensor di kena ase, and sunroof bi ase, yate roof rails thakibo with 40 liters fuel tank capacity. Ami khan gari kinise koile boot space dangor lage na, Honda Elevate para apni khan ke boot space bishi di ase de. Yate halka press kurise koile khuli jabo tailgate, 458 liters la boot space thakibo and boot light bi thakibo de. And yate parking sensor, rear camera thakibo, and this is full LED laga tail light thakibo. Wiper, washer, defogger, and yate high mounted stop lamp with shark fin antenna. So this is the back profile of Honda Elevate. Honda Elevate la all over dimensions khan ekdum bhal ase, perfect ase. Apni khan jodi big size gari bitor te bi lage, interior space bishi lage koile, 5.2 meter laga turning radius thakibo, wheelbase ase 2650. Interesting ase cabin te. Ami khan yate hat dhalise koile automatically khuli jabo, unlock hoi jabo, and bitor te saise koile yate driver boha piche te seat height adjuster thakibo, seat recline kuribole paribo, and steering wheel leather touch te thakibo. Yate steering mounted controls ase, adaptive cruise control, road departure, lane departure, 7 inch laga instrumental cluster thakibo, analog or digital te thakibo, and left side te saise koile home button te ami khan press kurise koile yate different functions khan ami khan read kuribole paribo. Etu roller press kurise koile ami khan yate sabole paribo, and steering tu ami khan tilt aro telescopic bi ase. Yate display la brightness decrease aro increase bi kuribole paribo. Engine start stop la button bi thakibo. Yate center console te infotainment system ase. Tai la start up moi apni khan ke dikhabole mon ase, which is so interesting. Moi etya press kurise, apni khan sabi, cinematic ulai ase Honda Elevate, and aro rukhi kena saise koile etu sabi, driver khan boha time te on kurise koile bishi khushi ekta feeling ekta ahibo. And yate lane watch camera ase, gari cholai thaka time te bi apni view kuribole paribo. Etya yate display te dikhi ase, etu gari la rear profile ase de, back side laga. And apni khan jete indicator dibo, left side te jabole time te ami khan indicator dise koile yate lane watch camera para etu dikhi ase. This is basically for safety. Ajikali indicator dia time te bi accident khan bishi hoi jai, careless para dise koile. Etu karne safety te concern kuri na Honda Elevate infotainment system te etu lane watch camera ami khan dikhibo. Yate automatic climate control thakibo. Yate wireless charging thakibo, and for charging 12 volt outlet ase, USB bi ase yate, and two cup holders thakibo, yate armrest bi ase, 6 speed manual gearbox. Aru ekta interesting highlight ase, yate la dashboard ase with different layers, and from one end to the other end ami khan saishe koile yate brown touch te leather touch bi dikhi na ase, which is so interesting. Yate auto dimming IRVM thakibo, and even sunroof bi ase. One touch ase, khuli jabo tai. Alag alag khulibo ena nohoi de, ek bar para bitor aru bahar la bi ek bar para khuli jabo. One touch te aru automatically bon hoi jabo. Honda Elevate la sobse bhal ase, cabin bishi spacious ase. Apni khan jodi height 6 feet thakishe koile bi, according to the driver aru co-driver la seat adjust kurina thakishe koile bi, passenger khan karne knee room and thigh room bishi thake, ekdam bhal ase. Itya dikhi ase, knee room sabi eman dangor ase, and even thigh room bi ekdam attach hoi kena ase, and moi la recline angle, boha la angle bi sabi ekdam thik ase, and yate adjustable headrest thakibo, and mobile khan rakhibole mon ase koile yate alag jaga space di kena ase, AC vents thakibo yate, and seat is fully leatherite. Yate middle te armrest thakibo with two cup holders, and floor almost flat thakibo. Seating comfortable ekdam bhal ase for passengers, and cabin light bi thakibo. So this is the comfort zone for passengers of Honda Elevate. Yate aru ekta interesting feature ekta moi apni khan ke dikhabole mon ase. Ami khan jete reverse kore, yate guidelines dikhai ase parking kuribole karne, different viewing angle ase yate. Etu olop dur hoi jaise, etu olop osor, aru etu olop ekdam bumper la osor te hoi jaise de. Apni khan eni ketiba nala khan la osor te parking kuribole ase, gari bishi thaka jaga te parking kuribole ase koile, etu guidelines para bishi help kuribo apni gari tu reverse kura time te. Finally, apni khan te jodi cash short ase koile, even Honda khan para finance bi provide kuri ase. All bank khan logote tie up ase. Phone call description box te thakibo. Phone kuri na documents ready lui kena ahibi. Apni khan la finance la process khan sob staff khan para he kuri dibo de. And ekdam bhal tu ase, Honda khan para tahan la gari khan sob te yate 3 years or unlimited warranty di ase de. 3 years bitor te kiba kibi biya hoise koile warranty te coverage hoi jabo. So that's all about the Honda Elevate video. Apni khan para khushi paise koile, please moi ke bi help kuribi and subscribe ABS Pool so that we will meet every day whenever I will be uploading new videos. That's all about the video of Honda Elevate. Thank you so much.